Mae rhaid ni ddweud, mae hwnna'n un o'n hoff emyna fi. Lle da ni'n agor yn hunan i'r arglwydd Iesu ac yn dweud arglwydd siarad hefo fi. Arglwydd dylanwada arna fi. Arglwydd heddiw, dwi'n ansicr ac yn ofnus, ond tyrd hynny. Tyrd a cadarnha fy ffydd. O'n i wedi meddwl, pregethu bore yma'r Salm 119. Ond nes i weld rhagolygon y tywydd a gweld bod ti'n mynd i fod yn boeth. A do'n i'm isio'r bregath fynd yn rhy hir y bore yma. Oherwydd mae Salm 119 dipyn yn hirach na Salm 117. Felly dyma fi penderfynu na peth call. Fysa mynd am y Salm byra y bore yma. Mae'r awyrin yma'n gwneud ti yn reit neis. Os da chi'n oer, dydwch wrth tudur i droi yr awyru i lawr. Ond mae o reit braf yn y tu blaen yma, beth bynnag. Dyma'r salm fyra, Bibl Cymraeg Newydd Diwygiedig, molwch yr arglwydd, yr holl genhedloedd. Clodforwch ef yr holl bobloedd, oherwydd y mae Cariad yn gryf tuag atom, ac y mae ffyddlondeb yr arglwydd dros byth. Molwch yr arglwydd. Mae Salma 113 i Salm 118 yn cael ei galw'n salmau halel eiffdaidd. Oherwydd yn draddodiadol mae'r Iddewon adeg y Pasg yn canu y salmau yma. Ac adeg y Pasg mae'r Iddewon, ac mi oedd yr Iddewon, yn cofio sut yr oedd Duw wedi rhyddhau nhw o gaethiwed yn yr Aifft. Ac oedden nhw'n cofio nôl i'r digwyddiadau hynny ac yn canu y salmau yma. A mae Salm 114 enghraifft yn cychwyn fel hyn. Pan ddaeth Israel allan o'r Aifft, tŷ Jacob o blith pobl estron ei hiaith, daeth Juda yn gyseg iddo, ac Israel yn arglwyddiaeth iddo. Edrychodd y môr a chilio a throdd yr Iorddonen yn ei hôl. Felly, yn yr gadwyn o salmau yma, mae yna ddiolch ac addoli a clodfori yr arglwydd Dduw, Jehova, oherwydd i fod o wedi rhyddhau nhw o'r Aifft. A o'n i chwilio am fideo gan i traddodiadol Hebraeg Iddewig i ni gael naws, ond doedd na ddim fideo o Salm 117, oherwydd barddoniaeth ydi ond a chanu sydd yn digwydd. A da ni'n colli gymaint o fethu darllen nhw yn yr Hebraeg a'i canu nhw hefo'n gilydd. Salm fyra, 117, yn cychwyn hefo anogaeth calonogol a gwahoddiad i addoli Duw. Molwch yr arglwydd, meddai. Dewch gyda ni i foliannu. Jehova ydy'r gair Hebraeg sydd yn digwydd ar y dechrau yn y fan yma. Jehova. Dewch i addoli. Clodforwch, molwch yr arglwydd. Be di addoli? Wel, addoli yn syml ydy rhoi yn bywydau i wasanaeth Duw. Da ni weithiau meddwl am addoliad. Mae dyma ydi o, mae'n rhan ohono fo, bod yna griw o Gristnogion yn dod at ei gilydd ac yn canmol Duw am ei gariad. Mae hwnna'n rhan ohono fo. Ond pan da chi'n mynd o yma i wres y dydd, pan da chi'n bita'ch cinio, pan da chi efo'r teulu, pan da chi yn y gwaith, pan da chi yn eich gwyliau, mae hwnna yn addoliad hefyd. I ni fel Cristnogion, dydy addoliad byth yn digwydd, ond mae bob dim da ni'n ei wneud yn rhan o foliannu a chlodfori Duw. Ond yn y fan yma, mae'r salmydd yn sôn am elfen mewn addoliad, a mae o'n gwahodd pobl i ddod hefo fo i'r deml bryd hynny i glodfori Duw. A sylwch, nid mola ma'n ddeud, ond molwch, nid unigol ydi o, ond lluosog. Felly, dowch at eich gilydd yn gyson i foliannu Duw. Dowch efo fi i'r deml i glodfori a moli yr arglwydd. Addoli Duw ydy cydnabod mawredd, perffeithrwydd a daioni Duw, a derbyn ei arglwyddiaeth ar yn bywyda. Mae
Ac am ddiw yr hawl arna ni, oherwydd yn gyntaf na fod i'r crewr, ac o hefyd mae o wedi'n prynu ni yn yr arglwydd Iesu. Yr ail anogaeth ydy cenwch fawl iddo ni, clodforwch ef. Molwch yr arglwydd ac yna clodforwch ef. Ac un gair di molwch yr arglwydd ac un gair yn Hebraeg ydy clodforwch ef. A mae'r gair yn y fan yma, clodforwch ef, ydy'r gair siabach. A be mae'n dweud ydy clodforwch yr arglwydd yn uchel. Nid yn dawel, mae'n addoliad tawel a tangnefeddus hefyd. Ymlonyddwch de, a gwybyddwch mae yr arglwydd sydd yw. Ond nid dyna'r unig fath o addoliad. Mae'n addoliad swnllyd a llafar hefyd. Os da chi'n mynd i ganfed Salm, mae o'n dweud cenwch yn llafar Beibl William Morgan yn dydi. Cenwch yn llafar. Beibl Cymraeg Newydd, Salm 100, bloeddiwch mewn gorfoledd. Beibl.net, Salm 100, gwyddwch yn uchel. A rheswm bod o'n dweud hynny, un gair bach Hebraeg sy'n yna, rwa, a be mae hwnna yn ei olygu ydy bod sŵn yn hollti'ch clustia chi. Dwi'n cofio bod ar carnedd Dafydd yn Eryri. A dyma jets yn dod o fali. O dana ni yn yr cwm o danodd, un funud oedd hi'n dawel. Munud wedyn oedd yr RAF yn dod, pwm, ffeibio i ni, ac oedd o'n hollti'n clustia fi. A rwad i'r gair yn nechra Salm 100, sef bod yna sŵn mawr wrth glodfori Duw. Does dim ond rhaid i ni astudio'n hanes ni fel ymneilltuwyr yng Nghymru, sylweddoli bod mawl yn gallu bod yn swnllyd ac yn llafar iawn. Mae yna wahanol elfennau addoliad, ond da ni di mynd i feddwl na rhywbeth tawel ar y cyfan ydy addoliad yn do. Lle mae yna ymlonyddu yn digwydd. Lle da ni'n cael llonydd, lle does na ddim sŵn. Lle dyda ni ddim yn gorfod ymateb i beth sy'n digwydd. Ond os da chi'n gyfarwydd â hanes ymneilltuaeth Cymru, da chi'n fuan yn sylweddoli nad felly oedd hi yn hanes ni. Dyma i chi bwt bach nes i ffeindio, oedd Cymdeithasfa'r Methodistiaid Calfinaidd yn cael ei chynnal ym Mangor ym 1838, ac oherwydd y tywydd glyb, oedd o fod yn gyfarfod awyr agored, dyma nhw'n mynd i gapal y Tabernacl, oedd ar Dean Street ym Mangor. Do'na'm enwa Cymraeg ar strydoedd Bangor pan o'n i'n ifanc. Holyhead Road oedd hi, ond nhw wedi mynd yn posh wan yn Hiol Caergybi. Dean Street oedd Tabernacl. Nath o gau yn fuan y capel, a'r cyn yngeni fi mewn gwirionedd, a mi drohwyd o wedyn yn Octagon Nightclub oedd yn yr hen Tabernacl. Ac un o'r nosweithiau yn y gymdeithasfa roedd cyfarfod pregethu, dwi'n darllen, yn y Tabernacl a'r capel o dan ei sang. Y pregethwr noson honnodd John Phillips a John Hughes Pontroppert. Mae fo John Hughes Pontroppert. O'n i'm yn gallu ffeindio llun o John Phillips. Ond wrth gwrs, oedd John Hughes Pontroppert yn gyfrifol am gofnodi emyna Ann Griffiths ar bapur. Oedd Ann di cyfansoddi nhw yn ei ffen a wedi dysgu y forwyn Ruth i hemyna. Ac yna mi oedd Ruth wedi prodi John Hughes Pontroppert, ac oedd John Hughes wedi sgwennu nhw lawr, a dyna pam bod ganddo ni emyna Ann Griffiths. Ac oedd o a John Phillips yn pregethu yn yr oedfa. Ac fel hyn mae Henry Lewis yn disgrifio'r oedfa. Henry Lewis oedd wedi sgwennu hanes Eglwys y Tabernacl. Pregethau John Phillips oedd ei ar y geiriau, cymer addysg o Jerusalem. Yr oedd ei weinidogaeth yn dra effeithiol ar gorfoledd mor gyffredinol ac mor uchel fel cyn y diwedd na sgellid clywed yr un gair o'r bregeth yn yr oriel. Yr hybarch John Hughes Pontroppert oedd ei bregethu olaf.
Dywedir ddarfod iddo roddi pennill allan i'w ganu cyn cymeryd ei destun, ac i'r pennill gael ei ganu gan y rhai oedd yn y set fawr a'r cyffiniau. Na wyddai y rhai oedd yn y galeri, gan fod y gorfoledd yn boddi y cwbl. Gwelid yr hen batriarch yn dodi ei law agored wrth ei wemisau cynnwrswyo i'w lais. Ond ofer cyrheiddai yr un gair a ddywedai glistiau neb oedd yn yr oriel na'r rhannau o'r llawr. Roes y pregethwr i fyny'r cais a therfynodd y gwasanaeth, ond parhaodd y gorfoledd uchel yn hir ar ôl hynny. Ac oedd hon, fel hyn oedd oedfan yn aml iawn. Cyn y dyddiau parchuso Victoria yn ail hanner y ganrif, ac un o'n nodweddion oes Victoria oedd rhoi strwythyr i bob dim yn bodoli. Nathon nhw rhoi strwythyr a trefn ar bopeth yn oes Victoria yndo. Dyna ddyn o gryfdera a gwendida. Ond fe newidiodd hwnnw addoliad y Cymru. A'i wneud o'n llawer mwy tawel a di-ymateb, lle oedd un person yn sefyll yn y tu blaen yn arwain yr addoliad. Chi'n gweld, da ni wedi cael yn creu addoli Duw. A mae addoli fod yn rhan greiddiol o'n bywyda ni, yn rhan sylfaenol o'n cymdeithas a'n teuluodd ni. Chi'n gwybod, yn Genesis wrth ddisgrifio cyflwr perffaith ar y cychwyn, mae'r darlun da ni'n gael o ddynoliaeth addag Efa yn byw mewn perthynas efo Duw y Crewr yn dydi. Does na'm rhyfel, does na'm anghyfiawnder, does na'm salwch, does na ddim marwolaeth, does na ddim anghyfiawnder. A mae pobl yn byw mewn perthynas hefo Duw. Ac felly yn crewyd ni i fyw. Mae pawb ohona ni angen addoli yr arglwydd. Ac os da ni ddim yn gwneud hynny, mae rhywbeth yn cael ei rwygo allan o'n bodolaeth ni ac yn gadael ni yn anghyflawn, yn aniddig ac yn anfodlon. A da ni'n gweld hyn yn y gymdeithas. Pobl yn trio bob math o bethau, ond dyn nhw ddim yn gallu teimlo yn hapus ac yn gyflawn. A mae dau beth am addoliad. Mae Duw yn haeddu'n addoliad ni oherwydd pwy ydy Duw. Mae'n grewr, mae o'n gynhaliwr, mae o'n achubydd yn yr arglwydd Iesu. Mae Duw yn hael ac yn garedig ac yn faddeugar ac yn drigarog. Dyna'r peth cyntaf, mae Duw yn haeddu addoli. A'r ail beth ydy, fel dwi wedi awgrymu, mae addoli Duw yn weithred llesol i ni fel creaduriaid. Mae'n dda i ni addoli. Mae'n dda i ni fyfyrio rhywbeth a rhywun y tu allan i ni yn hunan, i'n sefyllfa. Rhywbeth gwychach, dibynadwy, ffyddlon, rhywun dibynadwy a ffyddlon. Os da ni'n gweld hyn mor aml yn cymdeithas ni ar hyn o bryd, bod o yn niweidiol iawn i gymdeithas fyfyrio gormod arni hi hun. Bod pobl yn myfyrio'n unig arni nhw eu hunan. A mae'n byd olwg nhw a'i dealltwriaeth nhw'n mynd yn fach ac yn fach, a maen nhw'n cael traffarth ymdopi. Ond mae addoliad yn rhyddhau ni o fod yn hunan ganolog. A mae addoliad yn tywys ni gydnabod mawredd a godi dywgrwydd a heilioni a chariad Duw tuag ata ni. A rwsyd mae'n rhyddhau ni dydy o dyndra myfiaeth ni yn hunan. Ond mae gymaint o bobl angen yr arglwydd Iesu. Mae'n cymdeithas ni angen addoli yr arglwydd. Oherwydd wrth wneud hynny, da ni'n rhoi yn bywyd nid yn cyd-destun ni yn hunan a beth sy'n digwydd i ni a chi'n bod yn llawenydd a'n tristwch ni, ond mewn Duw tragwyddol, mewn cariad ac mewn gras rhyfeddol. A mae cymdeithas yn llenwi'r bwlch efo consumerism,
prenwriaeth, prysurdeb, diddordeba, cerddoriaeth, mindfulness, myfyrio, ymlonyddu, chwaraeon, pob math o bethau. Cadw neini. Ond does na ddim byd sydd yn gallu llenwi'r gwacder hwn o fethu addoli Duw. Rwan tan yr ail adnod, sut mae'r amser yn mynd? Yn yr ail adnod, 2 bwynt sydd yn y Pregeth, a hwn ydy'r ail a hwn ydy'r pwynt ola. Mae o'n dweud, oherwydd mae Cariad yn gryf tuag ato, neu Bibl.net, mae Cariad tuag ato ni mor fawr, ac mae ffyddlondeb yr arglwydd dros byth, neu mae'r arglwydd bob amser yn ffyddlon. Mae di gwahodd ni addoli'n do. Dewch efo fi'r deml i glodfori Duw. Ond fama mae'n rhoi 2 reswm pam y dylian i glodfori. A mae'n sôn am y Cariad, a mae'n sôn am ffyddlondeb Duw. Cariad Duw a ffyddlondeb Duw. Mi oedd yr Iddewon yn ymwybodol iawn na nhw oedd pobl Dduw. Cenedl etholedig Duw. Ac mae yna bwyslais mawr yn yr Hen Testament ar hyn. Chi dim hobol i, a dwi'n Dduw arna chi. A trwy gydol i hanes, mi oedden nhw'n ymwybodol hefyd i bod nhw'n fwy na dim ond hynny, bod hynny'n beth mawr. Ar un llaw, mi oedden nhw'n ddirmygus o genhedloedd eraill, yn dreisgar tuag at genhedloedd eraill. Ond yna, mi oedden nhw hefyd yn ymwybodol y byddan nhw'n dod a bendith i genhedloedd eraill. A rydych chi'n gweld, molwch yr arglwydd medda fo, nid pobl Dduw, nid Israel, nid Jiwda, ond yr holl genhedloedd. Holl genhedloedd y byd. Dawch chi ymuno gyda ni i addoli Duw. Clodforwch ef. Pwy? Rhei? Naci, pawb. Pobloedd. Pawb. O bob llwyth a iaith. Dawch i addoli Duw gyda ni. Oedden nhw'n ymwybodol o arwyddocad mwy i'w bodolaeth nhw fel cenhedloedd ac y byddan nhw'n oleuni i'r cenhedloedd hynny mae'n ddrwg gynnau. Mae o'n deud yn dydyn Eseia 49, peth bychan yw i ti fod yn was i mi, Israel, i godi llwys Jacob ar ei traed, ac adfer rhai cadwedig Israel. Beth wnaf di yn oleuni i'r cenhedloedd, i miachaw dwriaeth gyrraedd hyd eithaf y ddeiar. Ac mae'r salmydd yn gwahodd cenhedloedd y byd i addoli, pobloedd y byd i ganu mawl i Dduw. Dyna pam nes i ofyn i Gwilym ddarllen y darn mawr na o datguddiad ynde, sydd yn sôn am bydde di'r bobloedd, o'na ci, Salm, sydd yn dweud, ar ôl hyn edrychais ac wele dyrfa fawr na allai neb ei rhifo, o bob cenedl o'r holl lwythau a phobloedd ac ieithoedd yn sefyll o flaen yr orsedd ac o flaen yr oen. Yr oeddent yn gweiddi, y darlun yn datguddiad o yn y diwedd, mae pobl o bob llwyth a iaith a chenedl a hil yn uno hefo'i gilydd i glodfori Duw yn enw ac yn haeddiant yr oen. A mae'n gysylltiedig hefo comisiwn yr Iesu, ewch i'r holl fyd i bregethu yr Efengil. A da ni'n addoli Duw oherwydd i Cariad a'i ffyddlondeb. Mae Cariad tuag ato ni mor fawr. O'n i'n deud ar y dechrau, fe ysgrifennwyd yr gadwyn yma o salmau, ac mi oedd yr Iddewon yn ei defnyddio nhw adeg y Pasg, i gofio fod Duw wedi gwaredu nhw o'r aifft. Ac oedden nhw'n cofio am Cariad a ffyddlondeb Duw iddyn nhw yn y gorffennol ac yn y presennol. Mi oedd o'n rhan bwysig o'i bywyd ac yn arbennig y ffordd yr oedd Duw wedi rhyddhau nhw pan oedden nhw'n gaeth weision yn yr aifft. Ac oedden nhw'n cofio bod Duw wedi dod â Moses i'w rhyddhau nhw. A phob Pasg drwy'r canrifoedd a'r milenia, mi oedden nhw'n cofio hyn
dro ar ôl tro, cofio cariad a ffyddlondeb Duw tuag atyn nhw. Mae Duw yn caru ni, meddan nhw. Bob Pasg, mae Duw yn ffyddlon i ni, meddan nhw wrth ei gilydd. Ac wrth gofio ar rhannu'r stori a bwyta gwledd y Pasg, mi oedden nhw'n cael eu llenwi hefo addoliad. Dyma ddau reswm o leiaf i addoli Duw. Mae o'n gariad a mae o yn ffyddlon. A dyna da ni'n neud fel Cristnogion o wythnos i wythnos ynde. Da ni'n deud yr hanes wrth yn gilydd am gariad a ffyddlondeb Duw yn yr arglwydd Iesu Grist. Mae'r hanes yn debyg i'r Exodus yn Genesis, ond mae o'n fwy rhyfeddol. A da ni'n deud wrth yn gilydd am gariad Duw yn rhoi i fab i'n cymodi ni ac i'n hachub ni ac i ddod â ni berthynas â fo. Da ni'n dweud wrth yn gilydd i fod o wedi'n rhyddhau ni i ryddid ac i fywyd sydd yn fywyd yn wir oddi wrth yn pechoda. Da ni'n dweud yr hanes am y Duw ddyn, hardd, perffaith, addfwyn, hael, sydd yn llawn grym a gostyngeidrwydd. A da ni'n deud wrth yn gilydd yr hanesion amdano, yn bwydo'r 5,000, yn tawelu y storm ar y môr, yn codi plentyn o farw yn fyw, yn iachau dyn oedd wedi i barlysu. A da ni'n rhannu'n gyda'n gilydd y benod honno amdano'n dioddef poenau ar y groes. Pam? Oherwydd fod Duw yn caru ac oherwydd fod Duw yn ffyddlon. A da ni'n rhannu'r hanes am y dydd llawn goleuni hwnnw, pryd y symudmyd ymlaen oddi ar y bedd, ac yr atgyfododd yr arglwydd Iesu Grist. Pam? Oherwydd fod Duw yn caru ni, ac oherwydd fod Duw yn ffyddlon. A da ni'n rhannu gyda'n gilydd yr hanes hwnnw amdano yn y madail, ac yn anfon yr ysbryd glân yn nerth i'r disgyblion. Pam bod ni'n rhannu'r hanesion? Oherwydd fod Duw yn llawn cariad ac yn ffyddlon tuag ata ni. Ac ymlaen trwy'r canrifoedd, hyd heddiw, mae Cristnogion yn dweud yr hanes rhyfeddol am Iesu Grist wrth ei gilydd. A heddiw, Gorffennaf 18, 2021, dyma ni, yn griw o bobl Dduw drwy'r Iesu, yn dod at yn gilydd i ddweud eto am yr hanes rhyfeddol, am achubydd yn dod i'n byd, a da ni'n sylweddoli yng nghanolfan yr eglwys, ac yn deud wrth yn gilydd, ia, wyddwch chi be, mae Duw heddiw yn parhau yn llawn cariad, a mae Duw yn llawn ffyddlondeb tuag ata ni. A be di'r ymateb? Da ni'n addoli yr arglwydd, da ni'n clodfori'r arglwydd yma gyda'n gilydd, oherwydd i fod o'n llawn cariad ac yn llawn ffyddlondeb tuag ata ni. A'r gair olaf, Marfon, di rhoi y gair Hebraeg ar ddiwedd Salm 119. 2 elfen, halel, salmau halel, maen nhw'n galw'r rhain, a iad, sydd yn golygu Duw Yahweh. Hallelujah, molwch yr arglwydd mwyn ei enw. Amen.